Jeng Ronghang arat kapachun pon un-e asai EM Lunsing Teron kapachun pitekang. Sonthom akemang aputhak songphli adung chelangsi Morigaon DC asai hem athengno along kachesongdam. Duarbagori pen Congress, APHLC lapen HSDC asong japo atum BJP kedun. Kardom, pini Prime Time birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non birta angton pen arju-ik tha. Mahamaya constituency angkang arlo Jeng Ronghang arong arat atum kedamtang penang an aningkan pen longle apatta donangji pura nangchesongbomsi vangbomlo. Rat atum kapapleng un-e asai Chiti niphai hini arni Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahin pensi papleng ponlo. Jeng Ronghang arong lake Mahamaya constituency angkang arlo alongsi do. Halabangso arat atum kedukdet ajok longle phelang chenamdun un-esi kedamtang ningkan ingkoi penta deforestation alongle alongsi dothakbomlo. Bonta deforestation alongle along kedo lok abangke chokche. Methang alongle kachehok pon longji aphan pura longle apatta aphan chesongbomlo. Sorkar aphan kachiki pon nangkok ajok kedamtang Congress kachari ahut sitame chingki chethan ponlo. Bonta aphong aphong kachongthui pensi patta abangke piponpedetlo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron alamchak kachipi ateng pen kedamtang Chiti niphai hini arni Jeng Ronghang arat do-an aphan akejoi pen longle apatta pipajir ponlo. Ajak dingklui pen Jeng Ronghang lapen Debori Charo pen chenglok Rongphot Rok jitu kemang. Sila dak ke Karbi Anglong Autonomous Council longlok pen dak abang forest reserve si dhuri ponlo. Sitame ladak arat abangke council longlok pen kedo halaso pen kheti kechoklem pen chenglok. Non puan dak klembomlang, daksi kethe keding aphi aphu kadokave do-etlo sitame sorkar ahisap alanglitum nothi potro avelang puke damtang election ahut nangchuningri do. Laso ateng pensi pini Karbi Anglong Autonomous Council along sitame neli dak Mahamaya ahoi pen alanglitum alam aputhak ningjedunsi, ilitum a-CEM alangli agree pensi rat pen chingvai damoi pusi pini Forest Department pen chenglok ilitum ARO atum pen kadokave land revenue pen chingvai-etsi pini dak Jeng Ronghang arat aphan patta kerong pon kecheng. Patta bang, lasi bang, laso bang, bang, bang do. Laso patta abang abangke lalo isi benefit abangke specially abangke non four lane vangpo Doboka pen Dimapur an. Lasi laso four lane along sorkar ahin pen isi kerap pon doji. Jongsi alanglitum nothi potro dolo putangte, lasi laso awareness abang ta rat aphan pini kapachini tekang pon do. Bangso longle patta keron amei along Mahamaya BJP Mondol Committee maiphu Purno Ingti, Mahamaya Mondol Committee kongchunbang Babu Tisso, Mondol Committee dun maiphu Joysing Kro pen danglok ke-ongdung atum chetongdunsi mei mesen pen pachun pon. Den Arong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Bokajan Subdivision angkang Assam Power Distribution Corporation Limited Hanjanglangso along kekim ham amei rihing nonpu anta rat atum chethorlong vangvelang pusi rat ningje rinti. Mei rihing lake rong rup arlo kangting siring pen kapathe-ang ponji aphansi arong arong along anta sorkar pen pale ponlo. Bonta kedamtang 2014 aningkan pen Karbi Anglong Seva Kendra atum APDCL ahem mate mei rihing kepangpenji aphan pura longle chiri hini peklo. Labangso amei lake Hanjanglangso, Balipathar, Bokajan aphan kemesen pen kachetang plupji aphan lapen kedorlimji aphan pura kimrang ponlo. Lapuson rihing amei kepangpen adim aklong kekim pen ajok adung arai kedo arat atum aning arong rintilo. Sita pini arni anta laso APDCL amei rihing kachethorlongji kali, nonke adim ta kangram rikang rinui lapen bap bisi hupthe panpinlo. Lasi bangso APDCL amei arat atum kachethorlongji aphan ajakong kedo Bokajan MLA Doctor Numal Momin ahin pen bangso aputhak birta chihumri asonte mesenji pusi rat atum ningje. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Chiti niphai hini arni Morigaon Deputy Commission asai hem athengno along All Tiwa Student Union, All Tiwa Women Association, Tiwa Youth Chhatra Parishad, All Tiwa Protection Committee lapen Tiwa Cultural Society atum chelangsi sonthom akemang aputhak kapachun ponji aphan kachesong parupon. Kedamtang Chiti niphai hini arni Morigaon arongsopi along kedo Deputy Commissioner asai hem athengno along ATSU, ATWA, TYCP pen danglok kadokave songpho atum chelangsi kachesong padopon. Bangso kachesong along jasemet sonthom akemang padopon. Bangso kachesongpon ahut akemangpon ke Tiwa Autonomous Council aphan Sixth Schedule pu kehokponji aphan Central Sorkar along prapjin pen lo pale nangji. Inglong aso atum aphan longle patta pipon nangji lapen Environment Impact Assessment mate thihek pen EIA aputhak che-en nangji pusi kachesong ahut hangtarampon. যি আছিল, সকলো ৰাজ্যলৈ, আমি সকলো ৰাজ্যলৈ সংগ্ৰামী অভিনন্দন জনাই সকলো সুস্বাস্থ্যৰ দীৰ্ঘায়ু কামনা কৰি আমাৰ কাৰ্যসূচী সামৰণি মাৰিছোঁ। ধন্যবাদ। সেৱা জনাই আমাৰ Sonapur pen Nituraj Ronghang, Karbi Anglong Live. Karbi Kurusar Chingrum Amei non kevangji Chiti achiklo niphai krethrok arni Lurulangso Hachakan pathu aklam along ingdeng kethom kechok ahut chorkli chophejo aron kachethanponji aphan chesik chedangbomlo pusi Council Gate adung kapadopon pherangke amei along pachinipon. Lurulangso Hachakan pathu aklam along ingdeng kethom Karbi Kurusar Chingrum Amei katalon amei arni jasemet sai kedengponji lake kona avur ase karkliponji aphan kachesik padoponlo. Lapen Hemphu Mukrang Rasinja ase ke anuttin a-Karbi ta charkli thek-et nangji pu akemang padoponsi akitap langding pen kecharkli rep thekji aphan tokjir pen akitap selamponsi ingdeng kethom KKCA amahang kethek katalon amei along bangso akitap ingpuponpo puta meiphu Dhonsing Teron ahin pen pangdakpon. Kurusar atum aphan an kachingki chethan abang ke thang akesung ta ave. Sar eng eng a kurusar atum si nang tomo tumi nangthanponsi non neli meiphu pen sitame pen pu kongchunbang kapangrum pensi kuru keplang kosonsi karkli kephejo nangkeplang ma laso abang ta tokdambomlo. Lapen ako kemang ponthu abang ke nelitum abang ke Hemphu Mukrang Rasinja lason thom ase abang non ui kimi atum abuk akitap langding pen karkli thekji labangso avarsai an abang ke klemdam chundappo. Isi mo la ningkrengpi a nelitum lam ningkan isi amei ki kapangningje along abangsi halahai akitap sitame ingpuponji pusi kemang do. Hako pen Karbi atum chorkli chophejo aron atang porom puthi ason ingdeng kethom amahang kethek amei kapachunponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kechari kethe kiding atum lapen chorkli chophejo arat do-an ningme ningdo pen sai kapachunji aphan nangkacherap kachetodun akenangsot pusi KKCA kongchunbang Sarkuru Tisso pen choningripon. Iya, Pak, jasemet pen ining kethe pen karkli kaphejo ponji aphansi nelitum kona avur ta ardiponji pusi nelitum chesik-o. Lasi laso along kethe kiding Karbi Anglong along kedo akhi angnan atum kechot ha sitame methang akhi pen sitame ningme ningdo pen labangso asai kedengpon along ardi nangpidunpo pusi neli tovar chodangpon pensi neli KKCA kongchunbang pen labangsi kham. KKCA asong pen kedamtang an keklem kedam thangnat ta rat atum pen akesung avelang. Lapen nelitum keklem kedam kachepaduk ajok kaprek adhorom kedun atum ning chirui pen aron barim anat ta nangkachirui atum penang dolo. Lapen ningkan kethom angbong KKCA asong pen porom puthi anat 542, Sanglang Sangti Porom ahin anat ta 42 an longponlo puta pachinipon. News report Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. CEM Tuliram Ronghang kejapon kemesen ajok rat atum aning kachethe pensi Karbi Anglong arat BJP atum along nangchetodunbomlo pusi MP Horen Sing Bey mei along lamjaipon. Diphu rongsopi Bharatiya Janata Party asai hem along Duarbagori constituency along pen Congress, All Party Hills Leader Conference lapen Hill State Demand Committee asong japo pangrumpet bang 27 atum haladak a MAC anparta Forest Board Chairman Richard Tokbi aphan keklem kedam aning kachethedun parpik ajok amethang asong pen che-osi BJP along chepa-okdun. East Karbi Anglong District BJP amaiphu Dhonsing Teron kacharipon amei along MP Horen Sing Bey alohi sarpo aman pen chetongdun. Manpeng alohi Karbi Anglong Autonomous Council, EM, MAC atum pen danglok penang an BJP asongja atum ta chetongdun. Mei along Duarbagori constituency pen HSDC tiripi amei klembang anparta kedamtang MAC election ahut ASDC pen karjapdun pak 2802 avote kachepalongdun abangphu Tarjen Terang, Duarbagori APHLC dihin chunbang Ramson Ronghang, Deithor PCC ameiphu Homin Terang lapen chunbang Sing Kro atum pen danglok bang 27 asong japo atum aphan MP Horen Sing Bey arideng pensi kevangjilang arni jasemet nangkeleji MLA election ahut pen akimi aban chipupe pin pen keklem kedam rapetji aphan kachiningri padopon. এতিয়া HSDC ইয়াতে central committee Tarjen Terang আমাৰ লগত আছে। Nanglitum ne mathanon, HSDC leader third position, Congress ke fourth, Duarbagori ot. মই আছিলে number 1, number 2 আছিলে ৰতন ইংতি, BJP পৰা টিকেট পাই কিনি সি হাৰি গ'ল। নম্বৰ 3 আছে আজি HSDC পৰা টাৰ্জেন তেৰাং। ফ'ৰ্থ আছে আমাৰ ৰাজেন ইংতি কংগ্ৰেছ পৰা। ফাইভ আছে ৰঘুনাথ, 300মান ভোট আছিলে, সিও এতিয়া BJP লগত আমাৰ লগত জইন কৰিলে। আমি এক লগত কাম কৰি আছে এতিয়া। ৰঘুনাথো কিবা মহসিন সিংনাৰ বুলি আছে, সি আমাৰ লগত এতিয়া এক লগত থাকি আমি এতিয়া HSDC পৰা আহি গ'ল। এতিয়া BJP তাতে আৰু হাই ফাইভতে আমি ongdung abut pensi nelitum ke hai. Phiri repin lo nonke. Kephiriji alam masi ave, lapen halaso ta ami ning kethe pen rat atum nelitum along do. Laso kedo ajoine si pini nelitum dak karjap atum do-an ta theklonglo. Je nelitum ongdung abut pen non kevangji MLA election haivek. Karbi Anglong arat jasemet Karbi akhei atum BJP sorkar charire aphrang penta kesung keboi mate keso ke-un-e atum do. Halaso apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM anghoi kangni atum election haidet pen amethang arat atum aphan kachematha kavedet apotsi thangnat akerap longdun vangvedetlo. Bonta non Karbi Anglong Autonomous Council CEM anghoi kangnibom Tuliram Ronghang alangli ke kaiketa amethang arat aso atum aphan kachematha-e ajoksi komatne abangphu jongsi kesung keboi apor ahut akerap chohang pulote party alam arjuje pin pen akerap pi pajordunveklo. Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Tuliram Ronghang alangli leadership pen keklem kedam pini nanglitum theklonglo. Facebook le ingpu tame, WhatsApp le lang tame, konane arong keso pulote media to angno sining Tuliram Ronghang sir aphan neli sode lasi kerap achuang tadi. Lapen laso nangnung si ilitum a-CEM akehai angno along lelo pulote akerap ta levek. Ta son thakthak a-CEM aphrang ta dolo, lason thakthak keso halaso ahut ta dolo. Ta halaso ahut lang hanghe ke. Non pi pulo kehang, ta mane aning kechethe kedo ne sungdetlo apot, ne laso kesung pen jokji jokje ta Karbi Anglong a-CEM do, ba Team Karbi Anglong atum do, omuk MAC do, Duarbagori te Richard Tokbi do, itum akesung nangpajokji, hedi mo pa alanglitum le kanungji, Richard. Alangliphan aning kachethe parpik ajoksi Karbi Anglong along kedamtang pen ansose BJP asong atum jakong nang-ingtangthubomlo puta mei along MP Horen Sing Bey lamjaipon. News report Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Lang kethe kanglum ahut ahem arit kache-o nang don 43 Rongthelu arat atum aphan kedamtang Chiti niphai 2 arni Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Longki Timung ahin pen sang, han, tarpaulin, ri kachepangthir adovai lapen ingho adip kerap pajirdam. Kedamtang Chiti niphai 1 arni jirlo apor khonta 3 sose arve thepo kejang ahut Dillai Amlokhi pen danglok Bokajan Subdivision angkang penang an ahavar arlo langroi alang kangbak pen pena ongdung ahem arit lang inglumdunlo. Lason thakthaksi Amlokhi ahavar along ta don 43 sose ahem lang kanglumdun ajok kedo kethak athai kave kesung kachechak nangprong apor ahut kedamtang Chiti niphai 2 arni Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Longki Timung ahin pen sang, dali, chite malan, tarpaulin, ingho adip lapen ari kachepangthir adovai haihui kerap pajirdam. Lapuson apor ahut PWD Board Chairman Chris Rongphar pen Borjan VDC Chairman Babu Bongrung atum ta cherap chetodun. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Microfinance along kachoram bang 300 sose arat atum kedamtang Chiti niphai 2 arni Chokihola Marjong Club pen pangchengponsi Nilip Development asai hem an armu chejeng padopon. Labangso asarpimar abitung kachingvai amei along Sangpi GC Ingtipi kacharipon amei along Koilamati, Chokihola, Panjan, Hirhiri pen danglok kadokave bang 300 asarpimar atum chetongdunsi chingvai chingsai amei padopon. Mei pangchengche aphrang Harmon Club along pen pangchengponsi thana lapen Nilip Block asai hem armu chejeng padopon. Bangso aphi Harmon Club along chingvaiponsi Assam ahin pen sitame microfinance along keram atum do-an ta kachitu atum avelo. Lasi ilitum ta chitu nangnelo. Athema bangso apreng chitu nangbomlang pulote ehem erit lapen alongle phelang ta chepadoi nang-etpo pusi mei along kachingvai cheparaipon. L&T Samasta Arohan a microfinance ke bank ta kali, asai hem ta ave. Kanghu atum a-bank lo lake. Itum aphan police along lamhoi ta nangpi un-e pusi mei along ningjepon. Non itum aphan 2 months lo apor nangpi. Itum jongsi pini reporter, itum jongsi ini kichi kren sudah kren de, kisung alam sudah de pute, laso chiklo jon ke pu itum papar kren. Ante election time ko, election hai de pute itum aphan ateng de. Itum tu nangkok. Lasi laso alam kren itum pe itum pisi ningje ma, bo tum ta do, pe tum ta do, korte tum ta do, injure tum ta do. Pini abang ke ladak ningje tek nangkok, netum ta nangchepamang bilar ke, netum tu deji. Ne gari pinang do, abide sa, thang abide sa ne dukan chupi chota ne jen pen tiket. Tangte itum pen apar ta netum han itum ingjinso se mati. Pini labangso amei along microfinance officer aphan sitame phaponlo. Bonta nangchetongdun haihedetlo. Lasi nelitum kachoram atum do-an ta bangso tangka abangke chitudelo. Loan দিয়া 3 মাহ পিছত আমাৰ পৰা কিস্তি ল'ব লাগে, কিন্তু কেতিয়া লৈছে? 1 সপ্তাহ, 4 দিনৰ ভিতৰতে তেওঁবিলাকে আমাক কিস্তি দি, লোন দি কিস্তি লৈছে, হয়নে? আপোনালোকে কওক। আজি যদি এই বৃহস্পতিবাৰে দিছে, অহা বৃহস্পতিবাৰে আমাৰ পৰা ঋণ লৈছে, সিহঁতে কিস্তি লৈছে, আমি কোনটো পইচা দিছো? Chokihola pen Sanjeev Kro, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.